İşte şimdi ilk yolculuğumuza çıkıyoruz. Öğrenmeyi tek duyudan daha çok duyuya hitap eder hale getireceğiz. Hocam ilk yolculuğumuz nereye? Uygarlığın sıfır noktası. Göbektepe konusunda gizemli bir hava yaratıldı. İşte bu seyahatimizdeki amaçlarımızdan biri de bu gizemi çözmek. Bütün çabamız gerçeğe yaklaşmak içindir. Bu hiçbir zaman bitmeyen bir yolculuktur. Fakir seyyahların yolculuğu. İşte burada insanlık tarihini değiştiren dönüm noktasındayız. Taşların üzerinde ne kadar hayvan figürü var. Yalnızca hayvan figürü de değil, birçok simge de saklı. Henüz tarım bile yapılmıyorken nasıl böyle bir yapı inşa edilmiş olabilir ki? Ancak belirli bir hiyerarşi ve iş bölümüyle gerçekleştirilebilir. Müthiş bir toplumsal işbirliği ve beraber çalışma kabiliyeti. Göbektepe bir gözlem evi veya takvim yapma aracı da olabilir. Göbekli Tepe'deki dikili taşlar tanrıları, ruhları ya da şamanları somutlaştıran semboller olabilir. İnsanı gördüklerinden ibaret sayma, göremediklerini de ara. İçidir hakikatin resmi, dışı sadece bir manzara. Arkadaşlar, kültürel ve tarihi miras niçin korunur? Gelecek nesillere aktarılması için niçin çaba sarf edilir? Kim vurucu bir cümleyle bunu söyleyecek? Bir. Herkes kendi geçmişini, nereden geldiğini bilsin, öğrensin diye hocam. Yani eğitim için. Güzel. Başka? Tarihi ve kültürel miras aynı zamanda bir araştırma konusudur. Yeni bilgi üretilir. Böylece geleceğe ışık tutulur. Bravo. Göbekli Tepe gerçekten çok etkileyici bir yapı. Ama şu üstündeki garip çatı sanki onu gölgeliyor. Çatının gölgesinde kalıyor daha çok. Bu çatı nasıl bir koruma sağlıyor? Bunu uzmanımıza soralım. Üzerindeki çatı bana kalırsa son derece olumlu. Çünkü bir tarihi eserin mimari eseri yok eden birinci neden insan elidir bence. Buna her türlü grubu, kişiyi, kurumu katabilirsiniz bilinçsiz olduğumuz için. Doğa tahribatını engellemek için hem çevresinin koruyucu duvarla çevrelenmesi hem de üzerinin örtülmesi gerekir. Hitit açık hava tapınağı Yazılıkaya'daki tanrı figürleri 35 yıl önce ilk gördüğümde çok belirgindi. Bugün iyice silikleşmişler. Yazılıkaya'nın bulunduğu Çorum ili endüstriyel bir bölge mi? Pek sayılmaz. Ama biliyorsunuz endüstrileşme bugün küresel bir olgu. Dünyanın bir bölgesindeki çevresel kirlilik atmosferik olaylarla diğer bölgelere taşınabiliyor. Yani Yazılıkaya'daki tanrı figürleri binlerce yıl durdu, hiçbir şey olmadı. Son 35 senede mi silikleşti? Aynen. Hızlanan endüstrileşmeye paralel olarak havadaki asit oranı da hızlanarak artıyor. Tanrılar bile silikleşiyorsa bizim ne hükmümüz kalır ki? Bizim hücrelerimizdeki moleküller de parçalanmıyor mu bu asitler yüzünden? Hem de nasıl? Artan kanser vakalarının bir nedeninin de bu olduğunu söylüyor uzmanlar. Çevresel kirlilik. Vay be! Asit yağmurlarından kendimizi, yediğimizi, içtiğimizi koruyamıyoruz. Ama arkeolojik buluntuları korumaya almışız. Helal olsun bize. Orijinal kabartmalar müzeye alınmalı, yerlerine kopyaları konulmalı. Ama bu tüm alanı müzeye taşımak olur. Çok uçuk bir öneri olmadı mı? Ya da üzeri camla kapatılmalı. Böylece hem görsellik feda edilmemiş hem de eserler aşındırıcı etkilerden korunmuş olur. Klaus Schmidt'in Göbektepe kazısını daha fazla derinleştirmemesinin somut gerekçeleri var anlaşılan. Ben olsam üstünü açmazdım. Açsam bile eski Göbektepe'liler gibi tekrar kapatırdım. Hepiniz hızlı korumacı kesildiniz yani. Üzeri hiç açılmasaydı ya da açıldıktan sonra tekrar kapatılsaydı bizim burada ne işimiz olurdu? Doğru, biz niye geldik buraya? Araştırma için. Evet, Andrea Collins ve Giulio Magli'nin öne sürdüğü Göbektepe'nin gözlem evi olduğuna ilişkin teoriyi burada hava kararıp yıldızlar ortaya çıktığında yerinde görüp inceleyecektik. Ama şimdi bunu yapamayacağız. Çünkü üzeri kapatılmış. Bizimki gibi araştırmalar tamamlandıktan sonra bunu yapsalar olmaz mıydı? Çok haklısın
alanın üzerini bu şekilde devasa bir çatıyla kapatmadan önce bizim gibi araştırmacılara biraz daha fazla zaman tanınabilirdi. Bu durumda araştırmadan çok turizm öncelenmiş görünüyor. Metal parçalarla yapılan çatının inşaatında neredeyse her 5 metreye bir tane temel ayağı yapıldığı görülüyor. Bu tarihi yapıyı koruduğu kadar zarar da vermiş olabilir. 200 dönüm alanın 5 dönümünde kazı çalışmaları yapılıyor. Koruma amacıyla kapatılmış durumda. Bence Yağız haklı. Bence değil. Sadece bilim adamlarının değil, sıradan insanların da gelip insanlığın ilk yapısı olan bu eseri görmeleri ve insanlığın kilometre taşlarını inceleyebilmesi için bir fırsat bu. Ayrıca arkeologlar da çalışmalarına devam edebiliyor arkadaşlar. Peki ağırlık sebebiyle çatı zamanla oturup alt katmanlarda olduğunu bildiğimiz tabakalara zarar vermez mi? Bu çok ciddi bir soru. Cevabını ne yazık ki ben bilmiyorum. Bunu doğrudan Kültür ve Turizm Bakanlığı yetkililerine sormak gerekir. Arkadaşlar bu şekilde araştırmamızın sonuna geldik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Efendim? Hocam bakın ne buldum. Nedir onlar? Hocam çakmak taşı, bir kemik parçası ve 2 tane obsidyen taşı. Hocam ben bunları gezimizin bir hatırası olarak eve götüreceğim. Yasin, normalde göstereyim bu buluntudan dolayı seni tebrik etmem lazımdı. Ancak bunu yapamıyorum çünkü Neden hocam? bu önemsiz gibi görünen kemik parçaları birleştirerek anlam çıkartılan daha büyük parçalar oluşturuluyor. Ayrıca buradan çıkarılacak bir DNA verisi daha önceki verilerdeki boşluğu doldurabilir. Hocam ya sürekli duyuyoruz. Bir dakika Aysel, şunu da söyleyeyim. Bu çakmak taşının bırakın kendisini, bulunduğu nokta bile önemli olabilir. Anladım hocam. Hocam şey söyleyecektim. Türkiye'de sürekli kaçak kazılar yapılıyor. Sit alanları kırılıyor, dökülüyor, yağmalanıyor. Siz de burada Yasin'in bulduğu küçük taşlara takıldınız. Hem belki niyeti de kötü değildir. Çakmak taşıyla kemik parçasını öğütüp sonra şifa olarak... Ne boş boğaz bir kız ya. Aysel, vakayı adiyeden bahseder gibi bahsetti. Ancak tarihi sit alanlarına zarar vermek, buralarda uygulama yapmak, senin dediğin gibi böyle kırıp, döküp, yağmalamak yasalarımızda çok ağır cezaya tabidir. Bunu yapanlar için ağır para cezaları ve hürriyeti bağlayıcı cezalar öngörülmüştür. Demek ki hocam yasaları kimse takmıyor. Başkası takmayabilir ama biz takacağız. İyi örnek oluşturacağız. Biz tarihçiyiz ya Aysel, unuttun mu? Tarihçiler de ışık vermese nasıl çıkar karanlıklar, aydınlar? Güzel söyledin. Burayı tarlayı sürürken taşlar yüzeye çıktığını kenara. İki tane resmi taş bulduk. Bir tane yarım insan boyu, bir de bir kertenkele. 1986. Fakat bu kazı yapan şu an o Alman arkeologlar Nevali Çori kazıydı. Yani daha önce Muş'tan çalışmıştı. Urfa'nın aşağısında Gıcık Tepesi vardı. Orada işleri bitti, sonra artık su tamamıyla orada göl basıyor. Müze müdürüne bir 10 sene çalışmak için değil, işte samimiyetleri var. Urfa'nın taşı toprağı, tarihi acaba başka bir yer yok mu diye bir müddet kazalım. Orada müze müdürü dedi ki bir köylü, bir çiftçi buraya 2 tane eser indirmişti. Onlara bakar bakmaz geldi, sonra artık ben gece yatmadım heyecandan.
Peki hocam bir sonraki yolculuğumuz nereye? Evet. Bu tarafa.